Mae'r haul yn mynd i'w wely, mae'n amser I ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr I di cyw I glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas, neu jungle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r kangaroo, straeon yn nos I sŵn y gwd I hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely, mae'n amser I ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr I di cyw I glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd cyw. Helo bawb! Odych chi'n barod am stori fach hapus? Wel, dewch. Cwnewch eich hun yn gyfforddus. Heddi, stori am yr anifeiliaid yn creu stori gewn ni. Ti'n cofio, Jungle? Roedd pob diwrnod yn un prysur yn hi cyw, a'r ffrindiau yn chwarae a sgwrsio a gwneud yr eidi gyda'i gilydd drwy'r dydd. Ond yr holl brysurdeb, roedd Jungle, Bolgi, Deryn, Cyw, Llew, Triog a Plwmp I gyd yn cytuno mae amser stori oedd un o adegau mwyaf arbennig y diwrnod, ac roedden nhw I gyd yn edrych ymlaen at ddewis llyfr i'w rannu. Ond, ei bod nhw'n cytuno fod amser stori yn amser mor arbennig, roedd yna un peth doedden nhw ddim yn gallu cytuno arno fe o gwbl. Ie, pa stori yw chael? Roedd yna gymaint o wahanol lyfrau yn hi cyw, nes fod pawb am y gorau I unau dewis ei hen ffefryn, neu stori newydd sbondanllu o'r llyfrgell neu'r siop lyfrau. Doedd y diwrnod yma ddim gwahanol, ac roedd y ffrindiau bach yn dadlau ar draws ei gilydd am ba stori i'w dewis. Doedd neb yn gallu cytuno. Jungle oedd fel arfer yn darllen, gan bod ei gwddf hir yn ei galluogi I fod yn uwch na phawb arall, a gweld y llyfr dros eu pennau nhw I gyd. Roedd Cyw eisiau stori am oer ryfeddol gydag anifail hyd a lledrith y tu mewn iddo. Roedd Deryn eisiau stori am fod mor ysgafn a fflien, ac am hedfan uwch ben y cymylau a gweld y byd I gyd. Roedd Bolgi eisiau stori am ei hoff beth. Ie, bwyd, ac am dyn bisgedi ryfeddol, oedd byth yn wag. Roedd Plwmp eisiau clywed hanes bath mwyaf y byd, ple roedd eleffanton yn gallu mynd yna gyda'i gilydd I dasgu dŵr dros bob man a gwneud llanast. Roedd Triog yn hoffi straeon am arwyr caredig oedd yn helpu unrhyw un oedd ei hangen nhw, ddydd a nos. A beth am Llew? Wel, roedd eisiau clywed am yr anifail dewraf yn y jwngl, a'r un oedd yn cadw trefn ar bawb. Roedd Jungle mewn penbleth go iawn erbyn hyn. Sut oedd hi'n mynd I gadw I ffrindiau bach I gyd yn hapus? A phawb eisiau stori wahanol. Ond pa stori fyddai Jungle yn ei dewis tybed? Roedd pawb ond Jungle wedi cael dweud pa fath o stori yr hoffen nhw I chlywed. Dwi'n gwybod, meddai Jungle a'i llygaid yn disgleirio mewn cyffro. Y stori dwi eisiau chlywed yn fwy na'r un arall ydy stori bob un ohonoch chi. Ie, eich stori chi, ffrindiau. A dyna ddigwyddodd. Ath y ffrindiau I gyd I gwtio'n glid ar y soffa a chymryd I tro I ddweud ei stori wrth Jungle. Soniodd Cyw a Triog am ei hanes yn mynd am drwy'r goedwig a gweld adar o bob math. Roedd Plwmp a Deryn wedi bod yn chwarae pêl yn yr ardd,
ac wedi ei chicio i gair fferm ar ddamwain. Ac roedd bolgi a llew wedi bod yn brysur yn coginio cacennau i bawb i gael ei de. A bwytodd bolgi ormod o'r gymysgedd. Wel, am straeon da, meddai Jungle. Dyma beth yw yr amser stori gorau erioed. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori bach cyn gysgu. Nos da bawb. Mae'n amser mynd i gysgu, bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.